Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 66 te leh 68 hk'a gaˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 66 te leh 68 awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh, yawˇ geh maˇ k'awꞈ te toˇ ve yoˬ. Nawˬ hui htawˇ k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve laˇ tehꞈ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ na nyi ve yoˬ. Siˉmonˍ Peˍtruˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui a shu geh k'ai tuˬ ve le. Nawˬ lehˬ co tiꞈ ha tiꞈ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ leh shiˍ taˍ peuˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le, yehˬ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo awˬ te caˇ yehˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui caˇ tuˬ ve hk'a peu-eˬ, oˇ kaˬ lo ngaˬ hui te caˇ chehˇ ve yoˬ. Te caˇ g'a ve yoˬ. Te caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ k'aw hpuiˇ awˬ tcuh hk'aw shu shaiˍ hpaw taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, caˇ k'awꞈ vuiˬ caˇ ve meh aˬ htoꞈ ma pa taw le. Oˇ kaˬ lo ve aˉ hk'aw te caˇ maˇ g'a leh laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, shu hpaw taˍ ve shaiˍ hk'aw lo ve caˇ tuˬ k'oˆ ve chaw hk'a maˇ mehˍ kaꞈ mehˍ dawꞈ e ve, caˇ tawꞈ e ve awˬ yanˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ chi taˇ ngaˬ hui caˇ maˇ g'a k'oˆ ve chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, oˉ k'oˍ pui kuiˬ bon lawˬ kuiˬ bon yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ leh hk'aˬ htaˆ chi taˇ kaꞈ bon lawˬ chehˇ a ve kaꞈ, bon hkawˇ na chehˇ a ve, Liꞈ hpu henˇ chehˇ a ve kaꞈ, hawꞈ tehꞈ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hpawˇ miˇ heuˆ daꞈ tuˬ ve bawehˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kuˬ hpawnˬ kuˬ hpoˆ a leh Liꞈ hpu maˍ ve Liꞈ hpu henˇ ve te ve naˇ chaw hk'a biˇ hpoˆ k'ai leh, hpawnˬ henˇ hpoˆ henˇ chehˇ ve yaꞈ nyi ngaˬ hui mawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chehˇ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ bon yehˬ maˇ heˆ ve pa taw, teˇ hkeh te aˉ k'o haˆ g'a k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Awˬ pawˆ maˇ laˇ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai gaˇ-oˬ leh, bon yehˬ k'oˆ ve chaw teˇ shiˉ le le, teˇ ha pa le, teˇ hk'awꞈ le le paw la leh suh law hk'a te k'ai kaꞈ k'ai maˇ bvuhˆ ve awˬ ti hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ nyi k'o g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ hui dawꞈ e puiˉ ve, tawꞈ e puiˉ ve, bvuhˆ e puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ hpaˍ, maˇ dawꞈ e, maˇ tawꞈ e, maˇ bvuhˆ e puiˉ hehˉ laˇ. Chi ve awˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ sheh te g'aw k'ai ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ a ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e leh yawˇ geh maˇ k'awꞈ te toˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ hui htawˇ k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve laˇ tehꞈ, tcuh yaˇ 12 g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi ve. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'awꞈ nawˉ lo chaw awˬ moˍ lonˉ yuˇ yuˇ g'aꞈ toˇ chehˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo, Paˍsaˍhkaˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ te ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ, chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ a ve htaˇ, chaw maˇ maˇ chi yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ leh, yawˇ hk'aˇ suh chi awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ g'aꞈ k'ai ve, bon yehˬ hk'aw lo chaw chi shaˍ teˇ shaˍ yawˇ k'ai ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ le, Yoˇhanˬ ve awˬ meh, Yoˇhanˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve chaw, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve chaw aꞈ kehˉ kaꞈ k'awꞈ maˇ jaˇ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ nyi mawˬ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw maˇ maˇ kaꞈ nyi ma k'awꞈ pa leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ la ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 39 awˬ hk'aw lo, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpanˍ k'oꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ naꞈ uˉ te leh tawˇ yaw piˇ a htaˇ, venˇ hk'aw lo k'oꞈ loꞈ e leh venˇ yaˇ maˇ maˇ kaꞈ teˇ pawˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ haꞈ leh k'awꞈ yonˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ, yawˇ chaw naˬ gu na-e ve teˇ hpaˍ, yawˇ maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ nyi leh chaw chi hk'a biˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ te hpoˆ leh g'aꞈ yuˬ laˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ te ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ hui yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ kanˉ taˍ te ve awˬ yanˇ htaˇ lehˬ, yawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo chaw teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ awˬ moˍ lonˉ hk'a biˇ yuˇ yuˇ te leh hpawnˬ laˬ leh g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ceh ceh kaꞈ hpehꞈ ve le k'o, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, Ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Nawˬ hui teˇ hpaˍ-oˬ, laˬ-oꞈ, heh puiˉ hk'aw lo gawˬ lehˬ kuiˬ lo g'a a ciˉ ca jehˇ sheˍ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw maˇ maˇ yiˍ yiˍ laˬ laˬ te chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui awˬ kaꞈ caˇ maˇ taˇ ve yoˬ. Chaw hk'aˬ hk'e ceh ceh g'aꞈ laˬ maˇ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ caˇ maˇ g'a ceˇ. Chi hk'e ceh ceh heuˆ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te-a ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Chaw laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ nyi ma k'awꞈ luˬ leh nyi ma k'awꞈ pa leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ-e ve yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˬ gu na-e ve aˉ tuˬ te ve, yawˇ maˍ ve sheˆ ve te leh, yawˇ a lehˬ ngaˬ hui ve Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ dawˇ leh te chehˇ ve teˇ naˇ, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw aˬ htoꞈ ma ve hk'a gaˬ hpehꞈ law le. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, nawˬ hui ve venˇbaˆ yaˇ hk'a peu-eˬ pon g'a hkanˍ suh tuˬ yoˬ. Shu yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve hk'e, shehˍ nyi teˇ nyi kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ k'oˆ a ve teˇ yanˇ, chaw laiˉ g'aˇ nyi ma luˬ k'ai leh po htawˇ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve a. Laꞈ ka hk'oˆ lo shu tiˇ pehˍ tuˬ ve g'a hkanˍ tuˬ ve chaw law vaˬ tehꞈ dawˇ leh, chaw yaˇ laiˉ g'aˇ nyi ma luˬ leh k'awꞈ hpfuhˇ k'oꞈ-e peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ maˇ paˇ kaꞈ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ teˇ g'aˇ tiˉ k'o, k'awꞈ hpfuhˇ k'oꞈ-e ve hpawˇ lo maˇ heˆ kaꞈ pehˬ k'awꞈ lawˬ huiˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ te chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai ve k'ai ve Yeˍsuˆ hk'aˇ suh teˇ nyi le le k'ai ve k'oˆ leh, chi teˇ hkui k'a muiˬ le ngaˬ hui k'a peuˬ a ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, yawˇ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le. Yaꞈ sheh htaˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ hk'e le nyi ma luˬ ve hk'e ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ e tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ hehˉ laˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ chi teˇ hkui hk'a shuˍ a seˍ piˍ leh hpehꞈ sha leh ha lehˬ k'a g'a chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ cawˬ tuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ hui lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve ceh tiˉ cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma luˬ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'awꞈ nawˉ lo g'aꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ lawn laiˉ maˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ lawn awˇ maˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ chehˇ nehˬ naˍ, dawˇ nyi tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn peu teˇ moˍ chi aˬ htoꞈ ma ve le k'o, a naˍ hpaˇ yaˇ keuˆ a ve pa taw na-e gaˇ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi mehˆ cuˉ a ve kaꞈ mehˆ mawˬ la tcuh g'a ve k'oˆ ma, suh a ve kaꞈ teꞈ tu la tcuh g'a ve, hkui sheh laꞈ sheh suh a ve kaꞈ k'awꞈ teꞈ la g'a ve, 12 hk'awꞈ awˬ suhˍ jawˇ a ve yaˇ miˇ hk'e ve teˇ hpaˍ na-e ve, 18 hk'awꞈ naˍ ve, 38 hk'awꞈ naˍ ve a taˍ leh pawꞈ hpeuˆ ve neˇ geh ve, k'aˍ ve, hk'aˬ hk'e ve chaw a maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ laˇ k'o na-e ve k'oˆ ma. Chi pa taw chaw a jaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ lehˆ shawˆ ve, chaw laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ te maˇ g'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ te g'a ve a pa taw la a jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon naˬ leh na-e gaˇ leh g'aꞈ yuˬ toˇ chehˇ ve kaꞈ chaw teˇ moˍ cawˬ ve ceˇ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ cawˬ laˇ. Chaw chi teˇ hpaˍ leh maˇ naˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve heˆ laˇ. Yawˇ hui naˬ ve na-e laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai-o heˆ laˇ. Taˇ ca htaꞈ hkiˬ tuꞈ paˍ 10 g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ a ve, teˇ g'aˇ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve, k'awˇ g'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le shiˍ a ve. Chi pa taw a shu yawˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ na-e la tuˬ awˬ pon dawˇ leh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ na-e laˇ k'oˆ leh, k'ai tuˬ maˇ heˆ. Te chaˍ jaˇ ve awˬ lawn k'o yawˇ hui aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ ve le. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon aꞈ naˬ ve na-e ve aꞈ heuˆ gaˇ ve pa taw law. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui naˬ ve chi na-e tuˬ awˬ pon ceh G'uiˬsha htaꞈ ca chehˇ leh oˉ k'oˍ pui chehˇ k'o, naˬ maˇ naˬ laˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. G'uiˬsha hkawˇ nawˇ tuˬ maˇ heˆ. Maˇ naˬ ve awˬ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ-oˬ, bon a ciˉ lawˬ laˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ca k'oˆ laˇ. Naˬ laˇ k'o, saˍ laꞈ-oˬ, bon ciˉ lawˬ laˇ k'oˆ ve. Hk'a shuˍ ve law, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maˇ peu daꞈ law. Heuˆ gaˇ ve, g'a gaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Ngaˬ hui naˬ ve k'oˆ ve chi teˇ pawˆ naˬ k'o kaꞈ k'awꞈ naˬ tuˬ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ chi hpaˇ k'awꞈ suh tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ gaˇ ve awˬ, nawˬ teˇ pawˆ naˬ ve k'o ngaˬ k'awꞈ gu na-e laˇ k'o teˇ co-e maˇ naˬ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a maˆ hkanˍ ve kaꞈ maˇ heˆ awˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve awˬ pon teˇ hpaˍ naˬ ve a pa taw k'oˆ leh, bon lawˬ ve a ca lawˬ hkanˍ-e k'oˆ leh, a naˬ laiˉ ceuˬ gu na-e ve k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui mawˬ ve le. Mvuhˇ hawˬ hk'aw lo tawˆ la k'o, paw la htaˇ kaꞈ tawˇ maˇ yaw puiˉ a ve ceˇ le. Hkui sheh juˇ maˇ g'a ve awˬ yanˇ maw jaˇ-oˬ ve ceˇ k'oˆ leh kaꞈ g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve a naˍ teˇ maˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve chi awˬ maˇ biˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve ceh naˍ ve k'oˆ chi ca poˬ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw naˍ ve le k'awꞈ k'oˆ k'o, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ-a ve chi cawˇ jaˇ ve yoˬ. Hehˆ paˍ teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui ve tuˍ hpfuh htaꞈ iˉ cuˬ ka te leh duˇ chehˇ ve ceˇ. Kaˇlaˇ hpu teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hui ve tuˍ hpfuh htaꞈ luˉ k'o te leh duˇ chehˇ ve yoˬ. Neˇ maˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ lehˬ, ngaˬ hui ve tuˍ hpfuh htaꞈ laꞈ sheh te leh k'ehˉ chehˇ ve awˬ lawn k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ laꞈ sheh hkaˆ caˇ ve law. Caˇ ve htaꞈ pa taw naˬ ve k'oˆ gaˇ ve, maˇ caˇ puiˉ, maˇ dawˬ puiˉ, maˇ fuiˍ puiˉ, maˇ pehˍ puiˉ pa taw chaw yaˇ chi naˬ ve k'o, htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Caˇ ve htaꞈ pa taw teˇ naˬ ve, caˇ ve maˇ shawˍ caˇ puiˉ ve pa taw naˬ chehˇ ve, caˇ ve ceh ceh naˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ-a ve ceh ceh naˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Naˬ ve teˇ maˬ na-e la tuˬ awˬ pon ceh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh bon lawˬ leh, ngaˬ hui naˬ ve na-e laˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ ca-o ve k'o, chi ve lehˬ Yeˍsuˆ awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ-e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hk'aw lo a naˍ na-e ve htaꞈ taˇ cuˇ taˇ ca k'oˆ ve maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ lonˉ ma te leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve k'o, ngaˬ hui maˇ naˬ maˇ gawˬ laˇ htaˇ, ngaˬ hui sha laˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Chi pa taw shaˍ tiꞈ te tuˬ maˍ laˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ moˍ le k'o, anˇ tuˬ htaꞈ nyi gaˇ ve, hawehˇ, anˇ tcaꞈ k'oˆ ve, ehˍ bawˬ liꞈ hkawˇ k'a ve hk'e le yoˬ naˉ. Ha pa paˍ caˇ laˇ k'o, naˆ htawehˆ htawehˆ naˆ yuˬ leh ha pa bawˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'o leh ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ taˆ e leh chehˇ-oˬ ve mehˍ k'oˆ k'o, g'awˬ feu a baˬ ve mawꞈ k'aw k'oˆ-e k'oˆ ve, anˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi mawˬ gaˇ jaˇ, shiˍ gaˇ jaˇ. Anˇ tuˬ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le, kanˇ paˆ cawˬ ve, chaw yaˇ mawˬ maˇ g'a ve kanˇ paˆ cawˬ leh kanˇ paˆ te g'a ve pa taw, oˇ ve hk'aˇ suh chaw teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ anˇ tuˬ te laˇ ve, a lo lo lo, ca nga mehˆ chaw chi ma ma kaꞈ, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh caˍ g'a ve k'oˆ ma, chaw ca dawˇ tawˆ ve mehˆ, chaw naˬ ve a kaꞈ yawˇ htawˇ kaꞈ maˇ htawˇ tawˇ ceh yaw piˇ a kaꞈ na-e ve k'oˆ ma, toˇ ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ kaꞈ anˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw chaw g'aꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ anˇ tuˬ k'oˆ k'o g'aꞈ yuˬ ve, hk'aˬ ve kanˇ paˆ cawˬ ve ceh k'oˆ chi hk'e g'aꞈ k'ai ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ le. Oˇ ngaˬ hui meuˇ hpoˆ ve maiˉ hpoˆ seˍ a dawˬ, neˇ maˇ Laˇ huˍ maˇ heˆ heˆ kaꞈ caˬ mvuhˇ co tiˉ k'oˆ ve shu caˬ mvuhˇ co k'oˆ meh caˬ mvuhˇ co maiˉ hpoˆ seˍ a dawˬ k'oˆ ve, a lo yawˇ geh k'oˆ chaw awˬ moˍ lonˉ hpoˆ k'ai ve, Laˇ huˍ g'aꞈ k'a biˇ k'ai chehˇ mawˬ le. Kanˇ paˆ cawˬ ve tehꞈ yawˇ hui yonˍ ve pa taw g'aꞈ yuˬ ve yoˬ. Anˇ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ htaꞈ pa taw chaw maˇ maˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ htaꞈ nyi gaˇ mawˬ gaˇ leh g'aꞈ yuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ hk'e le ngaˬ hui htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ shehˍ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e ve yoˬ k'oˆ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve anˇ tuˬ te maˇ g'a kaꞈ, nawˬ hui g'aꞈ k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ sheˍ ve laˇ tehꞈ na nyi piˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ awˬ pon k'o awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le chaw naˬ htaꞈ gu na g'a ve anˇ tuˬ teˇ hpaˍ te g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, anˇ tuˬ ve awˬ heˆ aꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo shu anˇ lawˬ lawˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve kanˉ htaꞈ te g'a ve, te gaˇ ve htaꞈ pa taw g'aꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, anˇ tuˬ htaꞈ ceh ca nyi ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ, anˇ tuˬ te g'a htaˇ hk'a gaˬ awˬ leh hk'a gaˬ g'aꞈ yuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve, shehˆ moˍ teˇ moˍ k'o hk'e leh maˇ g'a caˇ ve, meuꞈ ve aꞈ pa taw g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve yoˬ le. G'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ceh g'aꞈ yuˬ ve chaw chi teˇ moˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 26 maˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ ca ve maˇ heˆ. Hkaoˍmonˇ hk'a bvuhˆ g'a caˇ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ca ve yoˬ. Luˬ puiˉ sheˆ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ taˇ te. Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te-o. Caˇ tuˬ oˇ ve lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yeˬ ve caˇ tuˬ, dawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ pa G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ yinˇ tcuhˉ taˍ peuˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Teˇ moˍ k'o, aˉ tuˬ a nyi gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, a naˍ gu na-e gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ, caˇ gaˇ ve ceˇ. Mawꞈ k'aw teˇ peuˬ g'a caˇ tuˬ ve awˬ pon aꞈ ceh tiˉ g'aꞈ ca chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ paˍ teˇ moˍ cawˬ taˉ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ taˉ ve yoˬ. Caˇ tuˬ htaꞈ pa taw g'aꞈ yuˬ ve taˇ te k'oˆ ve. K'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, caˇ tuˬ awˬ pon g'aꞈ yuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, paw sha la tcuh laˇ-oˆ, uiˍ la mvuh la tcuh laˇ-oˆ le. Awˬ bon lawˬ ve, chi ve caˇ tuˬ yoˬ. Caˇ tuˬ a lawˬ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ lawˬ ve, hk'a biˇ cawˬ gaˇ ve, hk'a lawˬ cawˬ gaˇ ve, awˬ leuˉ cawˬ gaˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui ve g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ bvuhˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ meuꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ lawˬ k'o chi htaˇ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ ve hk'aˬ ma shaw hpoˆ kaꞈ shaw hpoˆ, nawˬ ngaˬ caˇ g'a ve teˇ peuˬ ve g'oˇ peˬ teˇ shiˍ yoˬ. Teˇ pawˆ tiˉ caˇ g'a ve yoˬ. Hk'aˬ ma daꞈ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ ngaˬ hui veuꞈ kaꞈ veuꞈ, teˇ pawˆ ve teˇ hk'oˆ e awˬ leuˉ nyiˇ hk'oˆ e awˬ leuˉ ngaˬ hui awˬ chi hk'oˆ toˆ veuꞈ maˇ g'a. Hk'aˬ ma uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ kaꞈ g'a chehˇ. Ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Ngaˬ hui g'a caˇ dawˬ, ngaˬ hui g'a caˇ tuˬ, ngaˬ hui g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, ngaˬ hui g'a chehˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, paw la sha la tuˬ awˬ pon teˇ maˬ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ htaˇ, chi teˇ caꞈ naꞈ ve g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui lawˬ ve maˇ heˆ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ leh, chi teˇ caꞈ naꞈ kaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui coˇ caˇ cawˇ ve yoˬ. Awˇ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'e ve awˬ moˍ le k'o, venˇbaˆ g'aꞈ ca ve awˬ moˍ, Hpaˍriˍsehˇ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a te ve hk'a peu-eˬ nyi-a leh venˇbaˆ g'aꞈ ca chehˇ ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ te ve hk'e le awˬ maˇ k'awꞈ heˆ law k'oˆ ve, shinˉ nyi htaˇ chaw naꞈ k'awꞈ gu na-e k'o, shinˉ nyi kaꞈ, shinˉ nyi kaꞈ te luˬ ve k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha geh laˬ ve chaw k'awꞈ k'oˆ k'o htoˇ G'uiˬsha kaꞈ te yaꞈ ve k'oˆ ve, venˇbaˆ taˍ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon maˍ paˍ shaꞈ teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve, bon hkawˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ chehˇ ve, maˇ cawˇ ve, maˇ hawˍ ve, yonˍ hk'aˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ k'o cawˬ tuˬ yoˬ. A shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ htaꞈ maˇ hawˍ ve maˍ hkawˇ shiˆ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ k'o cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ taˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Maˇ cawˇ ve htaꞈ cawˇ ve beˆ maˍ daꞈ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ tiˉ taˍ daꞈ chehˇ k'o hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ a naˍ na-e gaˇ leh, anˇ tuˬ mawˬ gaˇ leh, paw la sha la leh g'a caˇ g'a dawˬ gaˇ leh, mehˆ leh shu ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ ceh g'aꞈ hpfuhˆ leh g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'o lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ, k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawꞈ yonˍ ve maˇ heˆ awˬ le. Yawˇ hui yonˍ ve k'oˆ ve chaw hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˇ heˆ, oˇ teˇ maˬ ceh yonˍ ve, oˇ teˇ maˬ ceh cuˇ-a ve, chi hk'e ceh ve yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ htuꞈ k'oꞈ-e tuˬ ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ k'o chi g'awˇ aˬ miˍ toꞈ ve hk'e ca g'awˇ aˬ miˍ toꞈ hk'e bvuhˇ-ehˍ hehˉ teˇ-a kaꞈ, shaˍ te k'o shaˍ, shaˍ te k'o shaˍ, dehˬ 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 leh awˬ leh meuˇ dehˬ k'oꞈ-e tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Peuˬ k'o yawˇ hui ve nyi ma chaw k'awꞈ pai tuˬ ve le. Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ, Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ ve chaw, tiˇ pehꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo tiˇ pehꞈ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ-e tuˬ ve awˬ hk'e awˬ hk'aw lo gaˬ-e tuˬ ve htaꞈ ma pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ te ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma htaꞈ law le. Yaꞈ sheh htaˇ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ na nyi piˇ ve teˇ yanˇ, Peˍtruˆ yaw hk'awꞈ piˇ ve hk'e yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui a shu geh k'ai tuˬ ve le. Nawˬ lehˬ co tiꞈ ha tiꞈ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ leh shiˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ nawˬ hui te k'oˆ ve, oˇ hkeuꞈ tcuhˉ k'oˆ ve, Peˍtruˆ kaꞈ nawˬ geh lo co tiꞈ ha tiꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ-a ve pa taw nawˬ hk'aˇ suh g'aꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve k'oˆ ve chaw lehˬ, a naˍ na gaˇ leh maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ te ve k'oˆ ve chaw, aˉ tuˬ mawˬ gaˇ leh maˇ heˆ. Caˇ gaˇ dawˬ gaˇ paw sha gaˇ leh kaꞈ maˇ heˆ. Venˇbaˆ taˍ tuˬ awˬ pon g'aꞈ yuˬ kaꞈ maˇ heˆ. co ha teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, co teꞈ ha teꞈ a shaꞈ, co ha teꞈ ve a shaꞈ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 17 leh 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ laˬ ve, Saˍ laˇ-oˬ, co teꞈ ha teꞈ g'a tuˬ ngaˬ a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ shiˍ-a mehˆ laˇ. Awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ ya te, shu htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ taˇ hkanˍ, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ nawˬ taˇ sheˉ lai. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ ve chi ve awˬ lawn peu teˇ hk'ehꞈ htoꞈ ma k'oˆ le. Hto, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ kaˇ jaw taˍ leh shiˍ-a ve yoˬ. Ngaˬ kaˇ jaw leh ngaˬ shiˍ-a ve yoˬ. Ngaˬ te g'a ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ taˍ leh chi htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi yawˇ awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ-a ve laˇ k'oˆ htaˇ k'o maˇ k'awꞈ heˆ law. Awˬ lawn k'o, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ te leh 10 hk'a gaˬ ve, chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˬ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ htaˇ, yehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te-o-riˍ laiˉ maˬ cawˬ taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo, shu aꞈ kehˉ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo vawˆ ciˇ taˍ cawˇ ve, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ heuˆ gaˇ leh g'a gaˇ ve, g'a-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ vawˆ ciˇ taˍ cawˇ ve te-o-riˍ teˇ maˬ cawˬ ve. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le, win-win theory. Nawˬ kaꞈ g'aˇ ve, ngaˬ kaꞈ g'aˇ ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ haꞈ hk'a shuˍ-ehˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi chaw moˍ chaw cuˇ awˬ k'o caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ g'aˇ k'o nawˬ sho ve, nawˬ g'aˇ k'o yawˇ sho ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ sho ve, chi hk'e tiˉ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, chaw yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ kaꞈ maˇ na, ngaˬ kaꞈ maˇ na, nawˬ kaꞈ maˇ sho, ngaˬ kaꞈ maˇ sho, nawˬ kaꞈ g'aˇ ve, ngaˬ kaꞈ g'aˇ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve yoˬ. Nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ ya te, nawˬ pa nawˬ e kaꞈ ha lehˬ ve, nawˬ kaꞈ ha lehˬ ve, shu mawˇ taˇ hk'awˇ, shu kaꞈ mawˇ maˇ yawˇ k'ai, nawˬ kaꞈ chaw hk'awˇ maˇ hpehꞈ le k'oˆ gaˇ ve. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi maˍ laˇ chehˇ, win-win theory. Nawˬ kaꞈ g'aˇ ve, ngaˬ kaꞈ g'aˇ ve theory chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ cawˇ kaꞈ, a shu kaꞈ g'aˇ gaˇ ve tiˉ, cawˬ gaˇ ve tiˉ te-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ hawˍ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, nawˬ kaꞈ g'aˇ ve, ngaˬ kaꞈ g'aˇ ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hpehꞈ-oˬ. Na nyi hkawˇ cawˬ la ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn chi maˍ piˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ Liꞈ hpu maˍ htaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ ngaˬ k'oˆ jaw peuˬ ve. Saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ awˬ tanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ maˍ leh yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, theory chi teˇ maˬ nawˬ kaꞈ g'aˇ ve, ngaˬ kaꞈ g'aˇ ve, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ lawn chi ve maˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ hpehꞈ g'a, maˇ na g'a, te maˇ g'a. Oˇ hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ, saˍ laꞈ lonˉ k'oˆ maˍ piˇ ve, oˇ hk'e k'o nawˬ hui awˬ hk'aw lo a shu teˇ g'aˇ ngaˬ leh laꞈ ku awˇ-a le. Ngaˬ geh laꞈ ku awˇ g'a k'o, ngaˬ teˇ pawˆ sho k'o nawˬ aꞈ ngaˬ teˇ hinˉ pehꞈ laˇ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo shu aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw leˬ guiˇ paˍ teˇ g'aˇ tawˆ la ve, ngaˬ teˇ g'aˇ sha law. Hpui lawˇ hk'oˆ lo laꞈ ku teh leh awˇ daꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ zuhˆ awˇ a laˇ ve shaꞈ oˉ chi ce ve yoˬ. Teˇ hinˉ, teˇ pawˆ k'awꞈ awˇ ve, k'awꞈ sho-e ve yoˬ. Nyiˇ hinˉ, shehˆ pawˆ, awˇ pawˆ, 10 pawˆ, teˇ meunˍ gaˬ-e kaꞈ sho-e ve, nawˬ ngaˬ g'aˇ law laˇ k'oˆ ve. Oˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ a htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Nawˬ meh nawˬ tiˉ g'aˇ yoˬ te ve laˇ k'oˆ piˇ. Na g'a-e ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ k'awꞈ awˇ piˇ-a ve, yaˇ nehˬ chi sho-e ve yoˬ. Teˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ k'awꞈ awˇ piˇ-a ve, yaˇ nehˬ chi sho-e ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw sho-e ve le. Hpehˇ sho piˇ-a ve, 10 pawˆ k'awꞈ sho-e ve yoˬ. Chi pa taw saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ teˇ meunˍ piˇ ve, yawˇ kaꞈ saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ teˇ meunˍ piˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ meunˍ g'a ve, a shu sho le. Chaw teˇ g'aˇ maˇ sho, nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ g'aˇ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve k'oˆ ve chaw, nawˬ kaꞈ g'aˇ yawˇ kaꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve le. Hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chaw, myaˇ taˇ mvuhˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo hpehꞈ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, ha k'aˉ piˇ ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve chi maˬ chi awˬ, myaˇ taˇ mvuhˇ maˇ heˆ. Chi ve awˬ, စာနာမှု le, သနားညါတာမှု chi ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Facebook awˬ hk'aw lo kaꞈ toˇ ehˉ teˇ maˬ te taˍ ve, myaˇ taˇ mvuhˇ k'oˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ cawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ awˬ to hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw teˇ g'aˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve leh paw sha jaˇ ve chaw chi nyiˇ g'aˇ, myaꞈ taˍ mvuhˇ hawˍ daꞈ ve shuˍ daꞈ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ maˇ g'a. Hk'aˬ hk'e g'a cawˬ ve chaw lehˬ, haˍ ve chaw htaꞈ teˇ nyiˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, myaꞈ taˍ mvuhˇ k'oˆ ve teˇ maˬ maˇ heˆ leh, saˍ naˍ mvuhˇ k'oˆ ve teˇ maˬ gaˬ k'o, tawˇ pa k'aw jaw chi k'oˆ a loˬ. Ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ ngaˇ peˍ leh awˇ leh maꞈ hpaˇ ngaˇ lehˬ maꞈ cawˬ ve pa taw, choˬ kaˬ lo huˉ a ve teˇ yanˇ hk'a leh mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hk'e teh teh maˇ mvuh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'aw jaw chi k'awꞈ piˇ ve, nawˬ kaꞈ k'aw jaw hk'a shuˍ ehˍ taˆ. Hk'a shuˍ ehˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ mvuh ve pa taw, yawˇ leh chi hk'e hpehꞈ k'ai k'o, aˬ htoꞈ ma te piˇ tuˬ le. Awˬ hawˉ piˇ htawˇ g'a chi tcuhˉ piˇ ve, chi tcuhˉ piˇ k'o yawˇ kaꞈ ngaˬ hk'e le hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw k'aw jaw hk'a shuˍ ehˍ g'a kaꞈ, hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon k'o, yawˇ htaꞈ g'a kanˍ piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve, awˬ hawˉ g'a kanˍ piˇ tuˬ ve. Chi pa taw leh, hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ myaꞈ taˍ mvuhˇ ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o myaꞈ taˍ mvuhˇ k'oˆ ve, shu htaꞈ ha k'aˉ leh, hk'a shuˍ ehˍ k'oˆ ve htaꞈ ca cuˇ k'o maˇ hawˍ daꞈ g'a htawˇ, ha k'aˉ ve saˍ naˍ mvuhˇ k'oˆ teˇ maˬ cawˬ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Oˇ ve chaw hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la g'a ve. Chi pa taw, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ le. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ k'oˆ ve chaw, win-win hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ kaꞈ yawˇ kaꞈ hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ tuˬ, nawˬ hpawˇ lo yawˇ htaꞈ g'a ha k'aˉ piˇ leh yawˇ htaꞈ g'a te piˇ tuˬ ve cawˬ ve, oˇ hk'e te piˇ a htaˇ yawˇ kaꞈ nawˬ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chi ve htaꞈ te biˇ laˇ maˇ te biˇ laˇ k'oˆ ve na nyi htaˇ, yawˇ maˇ te biˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma k'awꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le, Nawˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hawˉ baˬ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ piˇ. Peuˬ k'o nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Nawˬ awˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ awˬ pon hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ htaˇ, hk'a shuˍ ehˍ ve awˬ bon piˇ gaˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ piˇ ve maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ bon ve htaꞈ yawˇ maˇ g'a leh hk'awꞈ nawˉ lo k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ e ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ k'oˆ ve chaw, nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ kuiˬ chaw htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Awˬ bon k'oˆ chaw nawˬ g'a ve leh yawˇ g'a ve maˇ shuˍ. Hk'a shuˍ ehˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, nawˬ ve awˬ bon chi yawˇ htaꞈ g'a pehˬ piˇ htehꞈ, yawˇ kaꞈ nawˬ hk'e le hk'a shuˍ ehˍ nyi ma pui tawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la tuˬ cawˬ taˍ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw keu leh, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon g'a ve maˇ shuˍ daꞈ htawˇ, ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ nawˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve k'o, yawˇ kaꞈ nawˬ geh teˇ geh awˬ bon hk'a biˇ g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ behˇ k'uˉ a leh nyi ma uiˍ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve chi shaˍ tiꞈ maˍ laˇ ve. Nawˬ ve mawˇ jeˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ. Hk'a biˇ cawˬ ve awˬ, hk'a biˇ g'a ve awˬ, maˇ myaˇ taˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve naˉ, maˇ hawˍ daꞈ g'a ve htaꞈ maˍ laˇ ve, yawˇ hk'a biˇ cawˬ ve, oˇ teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve law. Paw sha paˍ awˬ hk'aw leh shaˍ pawehˇ hk'oˆ hk'a biˇ keu caˇ chehˇ ve law. Haˍ g'awˇ ve Laˍzaˍruˆ k'o k'o caˇ sheˆ a ve, oˇ hpuiˇ geh g'awˇ teˇ geh veh lu daꞈ chehˇ, veh lehꞈ daꞈ chehˇ ve law. Leh maˇ hawˍ daꞈ g'a ha k'aˉ piˇ ve nyi ma maˇ cawˬ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ maˇ la k'o, g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ ceuˬ chi ve lehˬ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Kaˍlaˍoˆ teˇ hkeh g'oˍ naꞈ hkawˇ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve sha kaꞈ, paw sha paˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e tuˬ ve haˍ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw le. Chaw yaˇ ve nyi ma lehˬ, a shu yawˇ ve ပိုင်ဆိုင်မှု mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ hpaˍ, kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ ve htaꞈ ceh tiˉ behˇ tiꞈ taˍ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e le maˇ g'a cawˬ. Chi pa taw, pehˬ piˇ puiˉ ve nyi ma g'a cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ la ve. Chi pa taw, ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ maˇ g'a tuˬ awˬ pon te laˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Kuiˬ nyi naˍ paˇ shawehˇ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ce tuˬ leh k'awꞈ hpeh tiˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma ve le k'oˆ k'o, maˇ piˇ gaˇ. Ngaˬ hkeuꞈ hkeuꞈ naˉ naˉ te ve pa taw maˇ piˇ gaˇ. Chaw yaˇ maˇ piˇ ve tehꞈ taˍ sheˍ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ piˇ gaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ chi pun teˇ pun ngaˬ ve k'oˆ leh G'uiˬsha k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ piˇ gaˇ hk'a biˇ cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e te caˇ hawˍ daꞈ g'a tuˬ le, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha ve a loˍ ca biˇ la g'a tuˬ le. K'o pehˬ piˇ ve tanˇ piˇ ve nawˬ ngaˬ geh cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ k'ai tuˬ awˬ pon yuˬ ce laˇ ve awˬ ceuˬ yuˬ law k'o, chi ve lehˬ ngaˬ hui, chi aꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ k'ai ve chaw maˇ hpehꞈ leh shu htaꞈ ga piˇ ve tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ maˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chi yawˇ geh lo cawˬ taˍ ve mawˇ lehˬ, ngaˬ geh cawˬ ve mawˇ lehˬ, nawˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hkanˍ yuˬ taˍ ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh, cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ pehˬ piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chi hk'e te ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ pon mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon mawˇ jeˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi ve htaꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˇ ngaˬ hui hk'a shuˍ haꞈ cawˇ ve chaw htaꞈ piˇ a htaˇ, oˇ ve chi coˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo k'awꞈ shaw hpoˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a yonˍ ve yoˬ. Tanˇ k'o luˬ a k'o, shu yuˬ k'ai ve ceh tiˉ yehˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ, awˬ bon k'oˆ chi maˇ te k'o maˇ g'a le. Aˉ nyi awˬ suhˉ g'uiˬ suhˉ caˇ ve G'uiˬsha bon chiˇ mvuh yaˇ htaˇ le, caꞈ hk'a teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve, caꞈ taˇ shi teˇ hpaˍ taˇ laˇ ve, hpu taˇ teˇ hpaˍ hpoˆ taˇ laˇ ve, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo shaw hpoˆ a ve hk'e le hpehꞈ ve, laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ tuˬ ve, ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve hpu shi, G'uiˬsha geh ce la tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ chehˇ ve, maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ bon maˇ g'a taˍ. Chi pa taw ngaˬ hui hk'a te ve daꞈ ve awˬ bon chi G'uiˬsha geh shaw hpoˆ taˍ ve, ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma law le k'o, co tiꞈ ha tiꞈ g'a ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve a shaꞈ teˇ maˬ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui g'uiˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ nyi taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi a yeˇ uiˍ jaˇ law. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo peuˬ chehˇ ve chaw lehˬ a shu le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ maˍ laˇ le, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ le, hk'aˬ hk'e a shaꞈ teꞈ k'oˆ ve le, oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi taˍ k'oˆ ve, awˬ lawn k'o laꞈ sha laꞈ mehˍ lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ. Nyi ma sha hk'aˇ, paw sha hk'aˇ, ha lehˬ hk'aˇ, pyawˬ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ kaˬ lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˇ chiˇ nyi taˍ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ ve dawˇ law kuiˬ lehˬ, nawˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hk'aw leh a naˍ na-e tuˬ awˬ pon aˉ tuˬ mawˬ gaˇ ve caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nyi leh k'ai k'o, caˇ tuˬ mawˬ k'o caˇ tuˬ geh ceh chehˇ a tuˬ yoˬ. A naˍ na-e gaˇ k'o na-e laˇ k'o jehˇ a tuˬ yoˬ. Meuꞈ a laˇ k'o caˇ bvuhˆ a laˇ k'o chehˇ a tuˬ ve yoˬ. Oˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh hk'a lehˬ k'ai maˇ gaˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a lehˬ ngaˬ hui k'ai gaˬ tuˬ awˬ pon k'o, aˬ htoꞈ ma ve loˍ la law le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ ve co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ chi ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui coˇ caˇ ve hk'e a shaꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ veuꞈ deh taˍ leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ ve law. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw k'ai chehˇ ve awˬ leh hk'a gaˬ gaˬ tuˬ ve hehˉ laˇ. Nawˬ hui kaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve laˇ tehꞈ na laˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Nawˬ lehˬ co tiꞈ ha tiꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui cuˇ leh nawˬ geh ceh tiˉ ngaˬ hui laˬ tuˬ yoˬ tehꞈ awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ hui k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon nyi ma yeˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ te caˇ yehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo ngaˬ hui awˬ pon caˇ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Shaiˍ hk'aˬ ma daꞈ leh, caˇ tuˬ shaiˍ hk'aˬ ma hawˇ kaꞈ hawˇ haꞈ, ngaˬ hui ve awˬ te caˇ yehˬ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ baˬ maˇ hpehꞈ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui oˇ kaˬ lo caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la leh awˬ g'aˇ g'a caw la tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh bon ca loꞈ e tuˬ bon yehˬ chi cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ kaˍ awˬ nu ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teꞈ daˇ teˇ hpaˍ, hawˍ tehꞈ teˇ hpaˍ, bon lonˉ k'oˆ teˇ hpaˍ, anˇ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ, chaw na gu na ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma cawˬ leh hk'aˬ ma te a te laˇ kaꞈ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ deh tuˬ ve, jehˇ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve bon yehˬ chi ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon maˇ bvuhˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh chiˇ nyi leh k'ai taˍ ve pa taw, hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui k'ai tuˬ ceh tiˉ loˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ htuꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh hk'a gaˬ k'ai g'a ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, teˇ geh coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, chi teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ.